izdä, Hederlez geldi bizä. Türkülärlän, oyunnarlan hem gözäl tatlı laflarlan. Zaman hayır olsun, saygılı dostlar, paalı musaafirlär. Hoş geldiniz halklararasında folklor festivalinä Hederlez. Herbir halk düzer kendi yaşamasını, ilerleder adetlerini, zenginneder kulturasını. Bună ziua, dragi prieteni, și mulți stimați oaspeți! Suntem foarte bucuroși să ne întâlnim toți împreună la acest festival internațional folcloric Hederlez. Добрый вечер, уважаемые жители и гости Гагаузии! Мы рады приветствовать вас на международном фольклорном фестивале Hederlez. Bizim festivalimiz geçer gözäl zamanda, açan yeşerer aaçlar, çiçeklär, çalêr kuşlar. Evelki zamannarda bu yortuyu pek beklärdilär. Herbir ayleyä gelärdi şennik. Hederlezi karşılardılar türkülärlän hem oyunnarlan. Для торжественного открытия фестиваля Hederlez 2011 мы приглашаем на сцену башкана Гагаузии Формузал Михаила Макаровича. İi avşamnar, saygılı dostlar, sevgili musaafirlär. Büün bütün Gagauziyada büük şennik var, büük yortu var. Evelki vakıttan büün dä kuzuları ayırardılar koyunnardan. Bu bir simvol günüdür. Ne zaman çekeder işlemäk toprakta, insan seviner, ani yaz geldi. İnsan bereketli yıl olacek. Bu bir büük yortu, hristian yortusu. Ayoz Georgiyin günündä hepsi gagauzlar şen. Büün bizä geldilär bizim dostlarımız. Geldilär bizim dostlarımız Türkiyedän dä, geldilär bizä dostlarımız Belarusiyadan da, Moldovadan da geldilär. Bu festivali, ani koyduk temelleri da açtık bir adet Gagauziyada eni bir yaprak, ani her yıl bu festival olêr, gün-gündän taa çok halklar dünnedä bilerlär, ani var bu dünnedä gagauzlar da, var onnarın kulturası, var onnarın da büük yortuları. Saalık hepsinä, kısmet, bereket hem çok yıl yaşamak raat bu dünnedä. Saa olun. Ну что ж, дорогие друзья, давайте ещё раз бурными аплодисментами поприветствуем всех дорогих, уважаемых гостей, которые находятся на этой сцене. И хочется сказать, что открывает наш концерт Гагаузский региональный ансамбль песни и танца «Дюзова», художественный руководитель Татьяна Щёголева, хореограф Христофор Аврамогло. Встречаем!